si gunung. Lah di pamenangan pokoknya jadi pantrangan pokoknya. Ibarat tenangan aya beca kukupu beca itu. Cai kopi. Bubar tunduh. Eta kopi kopi. Tunduh anger. Ibarat kukupu ibarat tenangan Buka pintu. Buka pintu. Aya beca kukupu beca di taman. Sebut-sebut orang dinas dari bupati nih. Batu Kali mau pada hiburan mah. Palias lain wiwitan Pasumaradi Pepadi anu bageun. Aya Pak Sumardi juga. Hiburan Pak. Boga rupa tujuan ukur imbangan. Ida. Ida. Pintu buka. Lain eta kukupu beja di taman. Boga deui sembahan teu kahyangan. Semar semar edan Semar semar ya pakuning alam. Semar semar ya pakuning alam. Aduh, hah? Ih, tenang aja ama uak mah, jangan takut-takut. Santai aja, rileks. Kanca, Panja, pada sehat? Alhamdulillah, syukur kalau pada sehat mah ya Jang ya. Duh. Maklum kalau udah tua mah yang ada penyakit Nedi. Kalau udah tua mah umur bertambah, kelupaan. Ih, yang namanya udah tua mah yang ada teh bahasa Inggrisnya mah pikun. Ya, tapi masalah kesukaan mah sama sama yang muda. Sama yang muda kagak kalah pisan ya. Dedi? Alhamdulillah. Ini ngomong-ngomong kita lagi ada di mana ini, Dedi? Ini teh di PBB. Hah? Oh, kita ada di Setu Babakan atau perkampungan Rumah Budaya Betawi. Alhamdulillah ya. Kita semua diberi kesehatan, diberikan panjang umur. Dengan adanya kita ini di Setu Babakan dalam rangka pagelaran wayang kulit Betawi di ruang publik yang diselenggarakan oleh unit pengelola museum atau dari Museum Wayang bekerja sama oleh Pepadi Pusat. Hah? Makanya yang udah ngasih acara kita di sini kita doain biar pada sehat, biar pada panjang umur, rezekinya bertambah. Ih, kali tahun depan ah mendingan kita dipanggil lagi. Mendingan mulu aja dah. Aki-aki kalau udah ngomong emang wayang ini doang banyak, Ki. Banyak. Ih, kita kudu bersyukur dengan adanya namanya pengelola museum wayang, kita dikasih jatah masing-masing di setiap daerah. Iya. Daerah ya. Sekarang ini kita di sini pagelaran wayang kulit Betawi yang didalangin oleh Ki Sukar Pulung Nemit Putra. Nah, iya. Ih, dibagi-bagi ada abangnya Ki Dalang Sukarlana, dia mah di museum wayang orang. Iya, lah emang ah. Cuman jangan ke sono, nu mah nggak rame. Ih. Aki-aki ntar kayak kualat itu. Eh, abang teh enakan kan. Ih, kita kudu bersyukur bisa kumpul ini di lingkungan sini Setu Babakan ya, Jang, ya. Jangan salah, di sini tuh banyak hiburan-hiburan. Segala apa aja dipentasin, segala festival pencak silat ada, Pantunnya. Festival pantun ada. Kali yang kesukaannya sama kerak telur ada. Jangan lupa wa dibungkus satu. Udah. Hah? Ada kerak. Oh, kerak telur. Set sini. Aduh, sini. Bungkus Nedi, bungkus. Uwa mau fokus ke anak Uwa nih yang di depan namanya Cepot. Cepot? Kula, Bapak. Gimana saya? Alhamdulillah saya. Aduh, bahasa Sunda. Lah pada Kerawang teh ya. Kebiasaan di Kerawang dikit-dikit ke alhamdulillah Sunda. Sumuhun we gitu bahasanya. Gimana kabar? Alhamdulillah kabar Cepot mah sae, Wa. Heeh, da kumaha da ari geus kieu mah da minangkatuk da sanajan eta pokona mah kitu we enggal-enggal ke panggung we, Pak. Set. Nah, tapi kebebet kayak gitu ya. Bahasa Sundanya udah kayak SMC Jaipongan. Saya lama di Bandung. Oh, belajar Sunda. Aduh, beton. Aduh. Kan ngomong Sundanya belepetan gitu ya. Garing. Haha. Alhamdulillah saya sehat, Bapak. Apa yang udah lihat Bapak? Pokoknya jangan khawatirin si Nala Gareng selama ini, Pak. Iya. Masalah keadaan saya yang mengandung menurut sifat. Apa yang diartikan oleh suasana yang mengandung tujuan dari situ. Apa lu dikata sih, Reng? Makanya kita harus. Duh, ilah ngomong apa sih, Rek? Boro-boro bapak saya ngomong ke bingung. Ah, ribet. Itu si Udel ngapa si Udel? Kang, ih kalau dipanggil sama orang tua jangan begitu. Kita biarpun kesel sama orang tua mendingan terus terang. Apa kemauannya? Ngomong. Masalah udah ngomong mah, orang tua mau ngebantuin syukur, nggak mau ngebantuin yang nggak jadi masalah. Yang penting terus terang, jangan ditahan, jangan dibawa banyak bengong. Tetangga saya no kelamaan bengong, stroke. Ya Renggol emang lagi kesel banget sama aki-aki. Aduh, iya, coba sini, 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 sini. Bapak perhatiin selama ini Udel banyak ngelamun, banyak bengong. Asal disamperin sama orang tua pergi, disuruh makan sama orang tua nggak mau makan. Hah? Godek. Ya mau makan dari mana, Pak? Emang tahuan kita mah keadaan susah. Boro-boro makan enak. Iya. Asal makan pagi teri, ntar serai siang kali nggak lain teri dipepes. Iya. Ntar sore habis dipepes teri dibakar. Lah iya, udah bosen, Pak, hidup rasanya susah banget ini. Ngelihat orang-orang mau udah pada senang-senang banget. Komo kalau kita lihat zaman sekarang mah, Pak, boro-boro namanya jabatan, pekerjaan, sampai mobil juga pengen bersaing punya mobil banyak. Orang-orang mah, lah ini mah bapak keluarga Semar. Lah iya, dari zaman sampai zaman bedil sundut, sampai sekarang udah zaman modern masih susah aja susah. Udah zaman now ge masih keadaan begini terus, nempel banget rumahnya susah sama kita. Iya. Boro-boro dah punya kendaraan, tebang punya kendaraan sepeda roda 3 ge kredit sehari 1.000. Kebangetan ya hidup. Itu kadang-kadang bayar, kadang-kadang kagak, itu gue kuat diambil sama tukang sepeda. Lah kebangetan be, tebang tukang sepeda ge berapa duit? Ya. Iya. Ini pada dimatiin ya, Aki, ya? Speakernya, Aki, ya? Ngapa ya, ngapa ya? Iya, itu kan kenalan ya, Ki, ya? Ah, Sama anak-anaknya Ki Semar, Ki, ya? Iya, nanti kita ini dulu, Ki, apa namanya? Oh, break dulu. Ini kan udah mau lohor. Oh iya, bener. Jadi, Aki sama anak-anaknya itu Ki Semar dikasih tahu udah lohor. Oh iya. Habis lohor, ntar ya, Ki, ya. Nah, kita mulain lagi dah. Mulain lagi dah sekitar jam 4 ya. Ya rubuh ini gedong kalau pukul 4 mah. Ya, Ki, ya. Oh, siap siap, ayo kita break Jadi dulu, break gitu, dulu. Ya. Jadi gitu, Ki, ya. Nah, iya deh. Ah. Aki. Selamat menonton, selamat mendengarkan. Yuk. Ci, kalau mau nyawer ya silakan. Iya. Baheula kacapangan dina zaman perjuangan nu baheula hasil gawe persatuan sok Oma Kecapangan zaman ada kalau panggungan nu kamaseur pajajaran tempat payung keadilan. Maria kekelar. Semar Semaria kekelar. Semar kuncung ya pakuningalan. Aduh, alhamdulillah setelah habis break ya nih dia. Iya. Kita lanjut lagi ceritanya. Ya, dicabut lagi. Ah, Uwa mau fokus benang merah ke anak Uwa dulu. Iya nih. Udel, coba ke sini sini. Set. Laki-laki udah berapa kali dipanggilin tahu saya. Bosen dipanggil aki-aki lagi. Mending kalau mau bagi warisan. Mau apa tahu ya? Ah, warisan diomongin. Lagian tuh bang punya warisan 30 meter. Ya. Buat apa kon kagak ada untungnya pisan. Buat kober paling. Jadi selama ini Udel bapak perhatiin banyak bengong kayak orang kesel sama orang tua. Ngomong kasih tahu apa kemauan Udel. Jangan ditahan-tahan, jangan di asal sedikit orang tua manggil kayaknya boro-boro jawab, nyolek juga ogah pisan teman. Kasih tahu atuh, kasih tahu, kasih tahu. Ngomong atuh Kang Udel. Jadi kalau ada permasalahan sama orang tua kita harus bermusyawarah. Karena bermusyawarah Bermusyawarah. Lu sireng kalau ngomong yang benar bermusyawarah. Nah, mending aja kalau kita udah ngomong sama orang tua masalah kemauan kita diturutin apa enggaknya mah terserah. Yang penting Kang Udel ngomong bener gak Pak? Makanya kasih tahu Bapak, kalau nggak dikasih tahu nggak mungkin tahu. Iya. Ya. Justru itu kudu dikasih tahu. Siapa tahu nanti tahu. Siapa tahu nanti Bapak bisa tahu. Nah, gitu. Kalau nggak dikasih tahu ya mana mungkin tahu. Iya. Demikian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari ngomong sing bener atuh sia tereng. Heeh. Ente nempo bapak keur lieur apa? Heeh. Geus salah.